Bakunzi ba Muse TV, nkuko mubibona turi kuri Stade Intwari, aho bino bikorwa byo gusanura kino kibuga biriko biraba. Ariko kandi muri kano kanya nyine icubahiro umukuru w'igihugu arashitse kuri kino kibanza, aho ariko araganira na ingénieur Methode Ndikumagenge, asanzwe ariwe ahagarikiye bino bikorwa byo kubaka kino kibuga. Mu byo ariko araganira, ariko aramubwira uko kino gikorwa cyatanguye naho kigeze kuva itariki 29 z'ukwezi kw'icenda batangura kino gikorwa gushika uno munsi itariki 15 za kuno kwezi kwa 10. Rero mu byo twaganiriye twebwe nk'amenshi makuru, yatubwiye ko kino gikorwa ari igikorwa c'iteka gihesha iteka igihugu, rero kandi gituma Uburundi buronka isura nziza mu makungu, kuko birateye isoni, biragayitse kubona Uburundi bushobora kuja gukinira inkino mu mahanga, mu bibuga by'ibindi bihugu. Ati rero ni igikorwa cyiza Uburundi bwihaye kugira ngo busanure kino kibuga. Ico yavuze ati mu minsi 240 bihaye kugira ngo kino gikorwa kibe carangiye. Ati kino gikorwa kitarangiye, bano bakozi bazoba bananiwe kano kazi. Twagerageje kuganira, turamubaza n'inkino akunda, nk'uko yigeze kuba umurongozi w'ishyirahamwe ryo kunonora imitsi, Comité Olympique du Burundi. Yatubwiye ko akunda inkino zose kandi azitaho. Umviriza nyene icubahiro umukuru w'igihugu hano kuri Stade Intwari. Nk'ubu rero il faut ko dutangura ubu kugira ibibuga rero bikwije amategeko, kugira ngo natwe dushobore gukinira ngaha nabo hanze baze. Turazana amashini twe kubera Abarundi ari abakozi, duca twikorera. Ahubwo Abarundi bose nibahaguruke, umwe wese agira ico akoze. Turabonye mu minsi iheze muri ko muravuza umurisho w'ingoma, abantu baca bibaza ko mukunda cyane ivy'akaranga gusa. Nk'inkino muba mukunda uriyo mukino? So mwibagiye yuko je natwaye Comité National Olympique. Comité National Olympique yatumye inkino zose ndazikunda, kuko irya ni ishirahamwe ry'amashirahamwe y'inkino. Ni ukuvuga yuko inkino zose turazikeneye mu Burundi ko ziduga. Ariko rero murabona inkino nka football ntiturashika ku rwego rukomeye. Nivyo dukwifuza, yuko rero tuduga gushika ku rwego za basket, za handball zikaduga. Ko murabona ubu aho turonka imidari muzosanga ari judo, ari boxe, karate, athlétisme, kubera usanga n'abantu boroshe gukoresha, ikibuga ntikiba kigoye. Mugabo nka twebwe, urumva uciye ufata ngo genda ukinire ku kibuga ca kindi kinini cane utarigera ukibona, ubanza kibaza kukunyuzura. Nico gituma rero twebwe inkino zose turazikunda. Ngabo jewe nkiri muto nakina cane football, niyo nakina, nkakina rero n'ivy'akaranga. Je mu karanga ntacyo ntakoze: naratamvye umuyebe, ndatamba ingoma n'intabo zimwe z'ikirundi. Mu kinyagihugu hariya twanyoye urwagwa, bimwe bitagwa ikimaka, ikimambura, vyose je naracaniranye. Urakoze cyane. Yego. Sawa, gira amahoro. Umukuru w'igihugu tuje kuganira, yaciye yifatanya n'abakozi ba hano kuri kino kibuga, ariko barasanura kino kibuga, aho bariko barazinga ino terrain synthétique kugira ngo izove hano ije mu kindi kibanza, ko hano hazoterwa bwa bwatsi bita gazon, ariko mu bundi buryo bwa kijambere. Raba uko abanyagihugu, bano bakozi, bano bafundi bariko barafatanya n'umukuru w'igihugu kuzinga ino gazon. Mwejeje gufashanya n'umukuru w'igihugu, mwariko mwumva gute umukuru w'igihugu muriko murasunika n'abasunika bafasha akazi? Twora kunezerwa, kandi twariko dusukumana n'umwami. Rero ni ukuvuga twanezerewe rwose, twumva ikigumbagumba kitwishe, kuko ibo imboneka rimwe. Wewe witonde mbega? Je nitwa Ntuze Wilson. Wilson, uba muhe ntara? Igitega. Igitega. Aha urumva ko ihorera mukuru w'igihugu nawe ava Igitega. Wilson, we n'abagenzi bawe, muri bwa mbere mwari mubona n'umukuru w'igihugu? Yego. Ni bwa mbere? Nibwo bwa mbere tumubona ijisho ku rindi. Nawe nibwo twahora tumubona ariko aragenda cyangwa ari ku masitade nyene, ariko arakina ntuzeye, ariko uwo turibona ni ijisho ku rindi. Urabona akanyamuneza. N'akanyamuneza katurenze.